الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъеца гьаб дарс тун букӀаралдасан ккола Ибну ГӀатӀаиллагь Искандариясул, къуддиса сирругьу, хӀикамазул дарсаздасан 61-абилеб хӀикамалде щун. Гьеб ккола жакъасеб къуялъ нилъее кутакалдасан кӀвар бугеб хӀикам. Гьединанго гьеб буго цебе араб хӀикамалъе тӀубайлъунги жиб бугеб, гьебги гьелда хадуб бачӀулебги. ما قادك شيء, цониги жуялъ мун вачичӀила, цониги жуялъ дуда тӀад бетӀерлъи гьабичӀила, مثل الوهم, вагьму гӀадинаселъ гӀадинан. Вагьму, ай хӀакъикъат гуреб, якъин гуреб жуялъ гӀадинан, цоги жуялъ дуда тӀадила бетӀерлъи гьабичӀила, цоги жуялъ мун вачизеги вачичӀила. Нилъеда лъазе ккола, хӀакъикъаталда нафс жиб бугеблъи инсанасул вагьмиял, жинда кколел мираж, хӀакъикъат гьечӀеб жоялда нахъ улеблъун батӀулаб, жиб чӀарал хӀакъикъатазда нахъ билълъиналдасан. Нилъеда бихьула, хӀакъикъаталда гӀадамазухъ балагьараб заманаялъ гӀадамазда кколеблъи гӀакълуялъин кинабго гьабулеб, инсанасул движениялъин кинабго гьабулеб, гьединанго буцӀцӀудалъунин кӀудулъи бугеб, гьединанго бетӀерлъиялдалъунин тӀадегӀанлъи бугеб, гьединанго ризкъи гӀадамазухъин бугеб. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, хӀакъикъаталда зул, гӀодобегӀанлъи жиб букӀи тӀамагӀ, инсанасул къасдаздасан махлукъаталде кколеб гьелдасан жиб букӀи. Ва гьеб тӀамагӀ, хьул, къасд гӀадамазулъ жиб лъугьулеб, жиб букӀиги инсан авгьамазде, мекъиял, хӀакъикъат гьечӀел жалазде жинца мучӀаялдасан. Гьелъ хъвалеб бу Шурнубияс, يعني أن انقياد النفس, хӀакълъунго нафс нахъ билълъи, إلى الأمور الوهمية الباطلة, батӀулал инсанасда кколел хӀакъикъат гьечӀел амрабазда нахъ билълъи, أشد, кутакаб бугила, цинги من انقيادها إلى الحقائق الثابتة, чӀарал битӀараб жоялда нахъ билълъиналдасагин абун. فتوهم النفع من المخلوقين, инсанасда кке махлукъаталдасан жиндие мунфагӀат бугебин абун, هو السبب, гьеб бугебго сабаб, في الطمع في الناس, гӀадамазулъ инсанас хьулаллъиялъе, وهو في الحقيقة, хӀакъикъаталда гьеб бараб бугила, مبني على غير أساس, кьучӀ гьечӀеб жоялда. Кида инсанас Аллагьасде мугъчӀвачӀого махлукъаталде мугъчӀвадулеб. Гьеб ккола инсанасул хӀацӀцӀу чвахидал буцӀцӀуде тӀаде ва инсанасе бетӀерлъи жиндие букьараб махалъ, жинца байбихьула асбабазде мугъчӀвай гьабизе, мусаббибул асбабаздасаги. Гьелъ нилъеда бихьула бетӀерлъиялде кандидатура лъурама, кинаб гӀадамазул мугъчӀвай букӀулеб гӀадамазе, доздасан голосал ракӀаризе, доздасан жодоего пайда тӀалаб гьабизе, как будто дозул Халикъ БетӀергьан гьечӀого, Халикъ махлукъат вугев киниг. Ва гьединанго цӀар букьараб заманалъ, ва гьединанго Аллагь гуребщинаб жоялде инсанас къасд лъураб заманалъ, инсанасулъ байбихьула щакдараби, авгьамал, вагьм жинда абулеб, инсан вачулев мекъиялщинал нухаз. Гьеб ккола инсанасда тӀад напсалъ кверщел гьаби. Гьеб буго Бусирияс хъвалебги рахӀимагьуллагьас байтазда жаниб, нилъеца гӀемер жиб цӀалараб бугониги байт: «فاصرف هواها», дуца нафсалъул гьава, къасд, шагьват, лаззат буссизабе лъикӀаб рахъалде, «وحاذر أن توليه», мунги цӀуне гьелъ дуда кверщел батиялдасан, «إن الهوى ما تولى يسمي أو يسم», инсанасда тӀад гьеб чурхул шагьват, лаззаталъ квер батидал, инсанас гьелъ я гӀайибалъукье ккезавулила, яги чӀвай-хъвеялде ккезавулин абун. Гьелъ нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталда нилъ ругеб гӀаср, век букӀи, церехун арал къарнабаз рукӀарал гӀалимзабазул гӀелмияб хӀакъикъаталдасанги гӀицӀаб, нецеб щиб абулеб, щайгурелъидал, чанго тӀадегӀанаб гӀелмияб макъам даражаялде рахарал чи нилъеда рихьула жодоца хӀакъикъаталда гӀибадаталъулъ бичча-бихъан тей гьабулелъун, кванараб квегӀаб квералда кваналаго батӀа бахъи лъаларелъун, жиги-жуги кванда цере кверал чуризе лъаларелъун. ГӀелму я гӀелму букӀине ккола, яги инсанасе ал-завкъияту, цинги ал-хӀакъикъату завкъия, завкъияб, инсанас магӀнавияб вкусалъул, чӀамиялъул тӀагӀам букӀине ккола. КӀиялъего мисал бачила нужее. ГӀелмияб хӀакъикъаталъе мисал, къуддиса сирругьу СагӀид Афандияс абулан, жинда гӀелму малъарав Патал ХӀажийила устарлъиялъе багъилав чи вукӀанила, тӀарикъаталъул мархӀала тун букӀарав анийинан. Гьесдаса гӀодов виччаравги, гьесдаса адаб цӀунаравги чи жинда лъаларинавун. ХӀакъикъаталда гьеб ккола гӀелмияб хӀакъикъат чиясулъ букӀи, жив къварагӀел гьечӀел политический жалазде лъугьунгутӀи, дуниялалда хадуб жинца чу тӀамунгутӀи, цӀар бетӀерлъиялъе гӀоло жинца уммат бикьизабунгутӀи, гьеб мехалъ лъала гъов чи гӀелму бугевищ гьечӀевищин абун гъолъухъ балагьун. Амма магӀнавияб, завкъияб хӀакъикъат абунани, гьеб ккола гӀелмуялъул гъваридаб бичӀчӀи чиясе кьечӀониги, фарзу гӀайн лъан хадуб, жив вукӀи жиндие магӀнавияб батӀинияб бичӀчӀи лъай жиндие щваравлъун. Нижеда рекӀедаса уларо, нижер районалда вукӀана херав чи заман бачарав. Досда цадахъ хӀежалда вукӀарасги бицана, нижее цогидасги бицана, дос абунила дов пуланав чин тӀарикъаталъул стадиялда пуланаб латӀифату рухӀ абулеб даражаялде, макъамалде щварав чи вугин, буржулев ватичӀони цӀехезегӀан досдайинан. Дие кӀигояс бицана гъоб, батӀа-батӀияв чияс. Жинца цӀехедал дове щунги вугоанила дов. ХӀакъикъаталда гъов вукӀана жинца гӀажам тӀохьдул цӀаларав, гӀарабаз жинца гӀемер жо бега бетӀичӀониги магӀнавияб, завкъияб жиндие даража щварав чи. Гьеб нилъеда лъазе кколеб, гьеб кӀиялдасаго уммат гӀицӀлъараб заманалъ уммат лъугьула ризкъиялда щакдарулелъун, атӀмагӀал, тӀамагӀал ругелъун, лъикӀал гӀадамаз назмабазда хъвавухъе, ризкъиялда щакдари, иманалъул загӀиплъи, Аллагь гуресде мугъчӀвай ширкалъулаб гӀаламат, цогидаз гьабулебин ккун жинда гӀибадат бакӀлъун бихьи, мунафикъасул унти, къубихьун дуниял гӀуцӀи, ахират чӀунтизаби абун. Гьеб нилъеда кӀучезе рекъоларо. ГӀемерисеб, жакъасеб къуялъ гӀадамаз гьарулел пишаби жал ру, жодоца авгьамазде, вагьмабазде, хӀакъикъат гьечӀеб жоялде мугъчӀвай гьабиялдалъун бугеб жо. Динияб рахъалъ букӀа гьеб, дунявияб рахъалъ букӀа гьеб. Динияб рахъалъ кинабин абунани, динияб рахъалъ буго булъихъе дол гӀадамал рачӀидал, дура данделъарал цуяз авму хадубехун цӀаларо абун вугес, жинда ккун букӀанин дол бергьулелинан, ккун букӀанин, вагьм кколариби? Ккола вагьм. Дунявияб рахъ бусани нилъеда бихьула, гӀемер-гӀемерал операциябазда гьуркьуре лъугьун дунявиял, чанго гӀемераб буцӀцӀи бугел чи ру авгьамаз рачун-рачун тӀамгӀ къасхьуллъун, миллион бугема 2 миллионалде лъабгоялде къаслъун, ункъоялде къаслъун, миллионал лъугӀарамаха миллиардазе къаслъун чангояв туснахъалъуве ккарав вугури, гьеб ккула вагьм. ГӀемерисел гӀадамал жинда тӀад чӀулеб жо ккула авгьамал, вагьмаби, ай мекъиял представлениеби чиясда жанир рукӀулел. Гьелъие мисал бачила нужее, чанго батӀа-батӀияб нилъеда гьаб масъала битӀун бичӀчӀизе. Цо гӀелму тӀалаб гьабизе студент лъугьараб заманаялъ досухъе рачӀула кӀихӀатӀил щетӀабиги, хӀатӀал гьетӀел щетӀабиги. КӀихӀатӀил щетӀаби гьел ккула инсазул щетӀаби, гъол долцуяздаса квешал ругел. Гьал кӀихӀатӀилал гӀемерлъиялъ долцуял оттихалаги ругел. БачӀула кӀихӀатӀилеб щетӀаца абула гъосда: «Мунила гьеб мадрасаялда цӀалун кидалъизегӀан вукӀинев? Метер сейсала хъизан гьабизе ккела гӀарац къварагӀиларищ? МагӀишат букӀизе ккеларищ? Цогидазул гӀадинасе мина ватан рекӀизе машина гьеце цогидаб». Байбихьула цинги жанисан щетӀан, кӀихӀатӀилалъ багъа бачаризабидал гъобги жанисан гаргадизе. БитӀараб хес абулеб жо, гӀарац гьечӀони мун лъие къварагӀун вугев? Гьанже тӀутӀгицин чӀуларо мух-мух гьечӀеб бакӀалда ад, гьединан мун тӀуваларо магӀишат гьабе, гурищха? Гьеб бачӀула тӀалибзабазухъегиха, нижехъеги бачӀараб гъов чанги нухалъ, ну, алхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц, гьел щетӀабазул заралалдасан нижеда нижер мархӀала даража бахизе кӀвараб, ай, гӀур бахизе кӀвараб. Гьебго жо бицулев ву МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀиясги рахӀимагьуллагьасги. Жиндидаги гьедин чангияз абунила жив цӀалулев заманаялъ, жинца гӀибрат халабиялъе бицулев жо бугила, жакъасеб къуялъ гӀемерисел дол жал ругила я мискинлъуда, я хъаркӀаслъуда, яги гьабулеб жодор ич цебе унгутӀиялда. Аллагьас гъосие гӀараб мулуказда цебе, гӀараб гурел ханзабаздаги цебе, сагӀат-сагӀаталъул гъозие насихӀаталги вагӀзабиги гьаризе Аллагьас гъосие ресал кьураб заманалъ. Гьеб нилъеда гьанисан лъазе кколеб. Яги цо чи вуго хӀалтӀулев супермаркетала. Дова буго цинги бичулеб хъалияби, дова буго бичулеб колбасаби шаргӀалъ риччаларел, дора руго ричулел пиваби, дова буго бичулеб гӀаракъи. Гьанже цинги цуяс гъосда абидал, я вацев, шаргӀалъ бегьулароха, ще мун гьунив абидал, бачӀун вагьм гъосда рекӀеде ккола, аниса гьани дун лъица кваназавулев? Дир лъимал гьечӀилищ? Цинги дозул миллат щибха гьасие бугеб? Цинги гьедин дун тӀувалищ? Гьел лъикӀал чагӀазул рагӀи бу аб замана чуруклъун чурпатлъун бугилан, чахьилъе кьили биччан хьвадизе бегьуларев заманаялда рекъун, цинги гьавудизе кколилан, дуцаго фатва абун хӀукмуги тӀубалареб. Гурищха? Цинги ккула, ккезабула гъосда инсазул жундузги, щетӀабазги ва гьединанго жалго щетӀабазги. Гьелъе мисал бачулеб бугъовги вачула зул инжитлъиялде, хӀакъирлъиялде. Египет нилъеда лъала цӀа мискинаб хӀукумат букӀин. Бащдалдаса цӀикӀкӀун гӀадамал ниже нуля абухъе, жал рукӀи фукъарал, Египеталде щваразда гьеб лъала. Гьединанго хубалалъ гӀумру абулел 300 000, 400 000 чи рукӀи. Нахъе ккараб хӀукумат букӀи хасго гьанже чанго батӀаяб революция жинда жаниб ун хадуб. Гьениб пятизвёздочный гостиницаялда Цинги жинца директорлъи гьабулев вукӀарав цуясул рекӀее рекъоларо гъуба бичулеб букӀараб гӀаракъиги цугидал шаргӀалъ бегьуларел жал. Жив цо къуялъ ула мушавара гьабизе, гӀакълу дандбазе гьесул заманаялъ вукӀарав, жив хун арав, Египеталъул бергьарав гӀалимчи, Аллагь жиндир даража тӀадегӀан гьабеги, Мутавалли ШагӀрави абун бергьарав гӀалимчиясухъе. Гъос абула гъосда нахъе вилълъайин абун. Гьанже гъов гостиницаялъул бетӀерас абула, жив нахъе кинила вилълъилев, рукъ бугила, лъимал ругила, магӀишат жиндие тӀаде бачӀулеб бакӀ гьечӀин абун. Гъос гъосие цӀалула Къуръаналъул аят: «بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يتق الله يجعل له مخرجا», щив чи вугониги Аллагьасукьа хӀинкъун, Аллагьас гьесие захӀмалъиялдаса урчӀи кьезе бугила, «ويرزقه من حيث لا يحتسب», рекӀеде гьечӀеб бакӀалдаса ризкъиги кьезе бугила, ай асбабазда нахъасан гьечӀого ва гьанисаги дие гӀарац кисайилан ккараб бакӀалдасан. «ومن يتوكل على الله فهو حسبه», Аллагьасде таваккал тӀамурав чиясе Аллагь гӀелин абураб аят цӀалун. Цинги гъов ула киве жинца гӀарза хъвазе нахъе вилълъине. БитӀун гӀарза хъвалеб маха бачӀула асухъе ахӀун, Ближний Востокалда жанив кинаниги гостиницабазда тӀад вугев генеральный директорас жинда рагӀанила мун Аллагьасукьа хӀинкъарав чи вугин абун, Мадинаялда, Равзаялда аскӀоб бараб цӀияб гостиница бугила, гьелъие бетӀерлъищайин дуца гьабулареб абун. Гьелъ Аллагьасе гӀоло цо чияс цо жо танани, рес гьечӀо Аллагьас гъосие жеги цӀикӀкӀун кьечӀого. Гьеб нилъеда гьанисан лъазе кколеб. Цоги къиса бицулев нужее, нилъ асбабазде ругьунлъиялъ, нилъеда ккола доб Павловасул экспериментазда дол гьвабазда ккараб гӀадинан, нилъ гьвабазул даражаялде рещтӀун, доб звонокалъин квен кьулев абун. Павлов абун гӀурусазул гӀалимчи вукӀарав, школа бахъ тӀухьдузда гьеб хъван бугеб. ГӀакъидаялъул гӀалимзабаз гьеб гӀакъидаялъул тӀухьдуздаги гьеб мисал бачулеб бугеб. Павлов абулев чияс звонок гьабун, гьвабазе чурилъулеб букӀула квен. Гъов цинги хӀацӀуги чвахун бачӀулеб букӀула квенде нилъ гӀадинанх. Гьелъ инсан мех-меха гьвабазул даражаялде рещтӀула, чан вугев инсан жиндир шагьватазе, лаззатазда тӀаде лугӀаб, гӀарабаз абулеб хӀацӀу чвахулев вугев, гъубасани жиндие гъоб бугебин ккезе кколев гьвабаздаса дол гьвабаз гӀадинан. Нахъеги звонок гьабун квен цебе лъун, нахъеги гъодинанго хӀацӀугун бачӀулел гьваби. Цинги цо нуха звонокги гьабун гъос гъоб лъуларо, гъомахаги рачӀула гъол хӀацӀуги чвахдулаго. Гъозда ккула гьвабазда доб звонокалъин доб квен кьулеб бугеб, гъоздаги лъаларо доб звонокалда нахъа килищ цулев чи вукӀи, гьабу-гьабун квен гъозда цебе лъулев. Гурищха? Гьелъ инсан жив тавхӀидалъул хӀакъикъаталде ваккичӀони, тӀухьдуздасан цӀалулеб тавхӀид гуроха, килищги бурхун Аллагьу акбар абулеб гӀицӀаб тавхӀид, гьеб ккола гӀемер Аллагь рехсеялъ, Аллагьасдехун вуссиялъ, радакье вахъун хӀелиялъ, Аллагьас инсанасда жаниб баккизабулеб нур, канлъи, гьеб ккола инсанасда хӀакъикъат жуялъул бихьизабулеб, иман жинда абулеб. Гьеб букӀине ккола. Гьеб гьечӀони инсан рес гьечӀо жив асбабаздехун жинца мугъ чӀвалевлъун жив вукӀичӀого. Цоги къиса бу, цинги ГӀали ТӀантӀави абун Египеталъул гӀалимчи вукӀарав, машгьурал гӀалимзабасан. Гьес бицулеб ккола, хъвалеб ккола, жиндихъе вачӀанила Афгъанистаналъул посол Египеталда вугев. Гъос абунила, жиндихъе хабар бачӀанин, хехго мун Россиялде айин, цо пулана политический иш решать гьабиз. Жинца Россиялде вачӀулаго жиндаго цадахъ кӀиго гӀанкӀу бусанила белъизеги белъун, къачӀазеги къачӀан ккуни гьаниб, Гьанив столовая бахъ жив кваназе ккечӀого вукӀин. Жив Ташкенталде щвараб заманаялъ жиндихъе хабар бачӀанила гьенив вугев цо гӀалимчияс ахӀулев вугин живин абун. Жив гьениве улаго жинда нухда цо гӀадан ятанила лъималги аскӀор, мискине, факъире гӀадан, жинца гъолъие кьунила гъов кӀиябго гӀанкӀу. Хадув дов цӀаларав чиясул доваса къватӀив вахъиналде жиндихъе хабар щванила дур иш тӀубанин, тӀукӀалъ тӀадехун иш гьабизе кколарин, нахъвуссайин абун. Аллагьас жив вачун вукӀанила, гьадаб политический ишги сабаблъун ккун, Ташкенталда йикӀарай гьадай мискине гӀаданалъе гьадаб кӀиябго гӀанкӀу кьезе. Гьединан кьула Аллагьас инсанасе ризкъи, амма инсанасул загӀиплъиялъ дун батӀалъи гьечӀо, цогидал батӀалъи гьечӀо, дагьаб гӀаги нилъер тӀеренлъи лъугьиндал нилъ лъугьула асбабаздехун мугъчӀваял гьариз. Нилъеда лъазе ккола асбабаз щибго гьабулареблъи, Аллагьас илгьамги дозиехун гьабичӀунани, Аллагьас дол долде гьетӀизеги гьаричӀунани. Гьеб нилъеда гьанисан лъазе кколеб. Цоги къиса бицулев. АсмагӀи абун гӀалимчи вукӀаруг. Дов АсмагӀи абун гӀалимчи ккола имаму ШафигӀиясухъа Гьузайл абулеб къабилаялъул байтал лъазаруревги. Жинца абухъе, жинца ШафигӀи Къурайшазул гьитӀинав гӀолохъанчиясдасан лъазарунила МухӀаммад бни Идрис абулев гьузайлазул байтал абун. Дос бицулев ву, жив мутагӀиллъун вугев заманаялъ жодор мадугьалихъ вукӀанила цо зелен бичулев чи. Дов зелен бичулев чияс жив дарсидаса вачӀулевщинахъе абулани жинда, гьел тӀухьдулги гьанир лъел жиндир цингиха гӀабаялъуре, райин, ай бучка гӀадинасеб жо лъел цӀураб, мунги хӀалтӀизе вачӀан живгун цадахъ, дуе ризкъи кисайин букӀине, мун кваназе ккеларищинан. ГӀемераб дос доб абия чӀалгӀун жив дов хӀалтӀуде вачӀизегӀан уланила къватӀиве, дос тукан къарама нахъги вуссуланил. Цо къуя жинца кӀиго къу банила квен гьечӀого, мискинлъи язихълъиялда. Лъабабилеб къуя жиндир муцӀида кӀутӀанила цуяс, муцӀа рагьидал, дов вугоанила Гьарун Рашидица витӀарав чапар расул жиндихъе, бусурбабазул халифа, дуниялалъул анлъго бутӀа абун цо бутӀа жиги цӀикӀкӀун жиндир кварщаликь вукӀарав. Дос тӀалаб гьабулев вугин мун жиндир лъималазде гӀелму малъизе щейин вилълъуларев абун. Жив анила дове, жинца досул лъималазде гӀелмуги малъун, цо къуялъ дол вагӀза гьабизеги тӀамунила, гӀелмияб мархӀалаялде щведал жинца гьаранила жив жиндир ватӀаналде нахъвуссун виччайин абун. Жинца досда аскӀов вугеб замане жив вугеб бакӀалда минаги хӀадурун букӀанила, цинги ахги букӀанила, киналго ресалги рукӀанил. Жив нахъвуссидал, жиндихъе рачӀанила жив вугеб бакӀалъул кинаниги гӀадамал жинда баркиз. Ахиралда вачӀанила тӀутӀураб, язихъа мискинаб ретӀелги ретӀун дов жинда доб рагӀи абулев вукӀарав, дов зелен бичулев вукӀарав чи. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизе кколеб. Цоги Ал-Жавагьиру ал-Луълуия абулеб тӀехьалда хъвалелдасан ккола, Умму ЖагӀфар абулей гӀадамалъ кӀиго бецав чиясе нухда гъой дандчӀвараб замане жодоца абулев вукӀарал, цуяс абуланила: «БетӀаллагьин, Аллагьумма, я дир Аллагьин, дуца жиндие дур фазлуялдасан кьейинан, дур цӀубалдасан». Гьав цо бецас абуланила: «БетӀаллагьин, дуца жиндие Умму ЖагӀфарил фазлуялдасан кьейинан». Гъолцинги Умму ЖагӀфарил фазлу цӀубалдасан кьейин абурасе бецасе кӀи-кӀи панкъги жиб-жиб къуйил гӀанкӀуги битӀуланила жаниб гӀарцул цӀурабха, динаразул цӀураб. Гьав Аллагьасдехун вуссарасе, БетӀалла, дуца жиндие дур фазлуялдаса кьейин абурасе кӀиго диргьамги битӀуланил. Гъодин битӀун буго гъолъул цо чанго нух. Хадубги гъов чи гьаридал, гъоб гӀанкӀу битӀулев цӀун гӀарцул, гъолъ гъосдехун абула, дуе гӀоларищила гьанжелъизегӀан жинца битӀарабщинаб жуйнаб. Гъос абула, жинцайила доб гӀанкӀуги кӀиябго панкъги гъоб жаниб бугеб гӀарац лъачӀого, БетӀалла, дуца жиндие дур фазлуялдаса кьейин абурав дов цо бецасе бичулеб букӀанил. Гъолъ абулеб буцинги, Аллагьасдасан тӀалаб гьабурасе Аллагьас цӀикӀкӀун кьунила, жиндасан тӀалаб гьабурав мун Аллагьас мискинги гьавунин абун бичӀчӀулеб гури. Гьединанго цо нижерго ккарал къисабиги рицила нужее. Ниж тӀоцере ЧӀикӀаб минаялде рахъун хадуб, къасе хъизаналъ абуна нижеда гӀадамазила малина чӀулеб бугила, цо малина дущейила кӀалъалареб чӀезейин абун. Радал мадрасалдеги ун дарсалги цӀалун свакан нахъвуссулев чиясда дандчӀвана, херав чи, мунагьал чураги жиндир, хун арав Халунбегил ГӀумарин абун чи. ГӀумарица абуна нижеда, ГӀали-хӀажиявила, нужер рукъур чиги ратичӀого, жинца гьаб малина чӀулеб гӀужги букӀун, нужер лъуба азбаралъулъ лъун танила малина лъоб ракьулъ ккезабейин абун. Гурищха? Неца гъосда абуна, ГӀумар, лъаларин, дир чӀужуялъулищ кашфу бугеб, дурищин кашфу бугеб абун. Цоги бицулеб нужех. Сунцерахъа мавлид муцӀалъ нижерго ккараб. Мавлид муцӀалъ мавлид гьабизейинги абун ахирасел къуял рукӀана. АскӀов хъулухъалъе вугев мутагӀалимги жиндирго къварагӀилалъ хӀажаталъ русулъе ун, ниж щвана гьаб машгиталде, хъизамалъ кьураб, цинги ха мавлидалъе пер-мер гӀиси-микъинаб жо хъвараб кагъатги босун, гьанисан цо багъилав чиясда абилинха диде регӀарав гӀадинасев, цо базаралеги рилълъун гьебги босун нахъ руссизе ругин абун. Гьанже цинги гьанивги додин цо диде регӀарав гӀадинасев чиги халлъичӀого ниж рукъур нахъ руссана. Рукъуре нахъ руссана, дихъе ахӀун бачӀун гьубулас, нижехъе вачӀине вугин абун магӀарухъа чияс. Довги тӀувитӀун дун рукъу вугеб махалъ дихъе ахӀун бачӀана дир цо гьалмагъасул васас, цо-цо нижее цинги хӀажат тӀубазе вачӀулев, 25 абилеб къуялдаса нахъе вугила, духъе жакъа вачӀина, метер вачӀина, жакъа вачӀина абун, жакъа вачӀизе мун рукъу вугевищин абун. Доб дица списокалда хъванщинаб жоги босун дов вачӀана. ХутӀараб кӀиго жо букӀан, дица досда абуна, гьаб кӀиябго босизе гьанже мунго вайин абун. Гьеб буго, нилъеца Аллагьасул диналъе хъулухъ гьабураб мехалъ, Аллагьас нилъее хъулухъ гьабизе чи тӀамичӀого рукӀулар. Цоги мисал бачулеб буго. МагӀарухъе ниж араб заманаялъ нижер кисиниб букӀана 16 000 гъурущ. 10 сона ЧӀикӀаб хӀалтӀи абун хадуб. Ниж минаялда цере хетана, гьанже дир дагӀватги чӀанин, стройка лъаларев дунги, гьанже гьаб гьабулаго чӀунтараб, биххараб, щибго хӀалтӀи жанив гьечӀеб, гьанже гьаб гьабулаго инин гӀумруйин абун. Но нижеда лъачӀо Аллагьасул фазлу, цӀул къуват Аллагьасухъ букӀи, муцӀги бащдала жанив Аллагьас гъоб лъугӀизабизе букӀи. Гъодин гъов стройка гьавулаго, къасе ккана хиял, 500 кирпич къварагӀун бугин, гьанже лъидадай абила гъоб кирпич абун рехизе лъаралъиялдаса КамАЗ жуйин абун. Радал дун вахъана МуцӀикӀалда эхетун бу КамАЗ, 500 кирпичги тӀад, анкьго цементалъул къандалъ вугев. ХӀакъикъаталда, нилъеда лъазе ккола кинабго проблема жакъасеб къуя, диниял рукӀа, дунявиял рукӀа, гьаб кинабго проблема букӀи, нилъеца гъурщида иман лъе, Аллагьасда иман лъулелдасаги цӀикӀкӀун. Нилъеца кӀала щибила абуниги щиб бугеб, нилъер гӀамалалъе бихьизабулах. Гьелъ нижее жакъа бокьун букӀараб ккола дирго васасухъе ахӀизе, МухӀаммад ГӀарифихъе, мун гьаб дарсихъе гӀенеккейин абун. Ще, авалалда вугев тӀалиб нижеда гъовги вихьулев вукӀун гъодинанго, цо-цо жал хӀалев, ще гӀемерисел тӀалибзаби, цинги гъоб дуниялалъул унти ккарал ругел заманаялъ, дуниялалъул коронавирусалъ гъосдеги гъоб бахичӀого букӀинищ? Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги ва гьединанго лъазе кколеб жо. МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀияс, рахӀимагьуллагь, абулебги ккола, инсуца жив вачулагойила Мадрасатул ХӀасаниялде, дове жив вачулаго инсуца. Инсуца жинда абунила гьаниб балагьела, дир вас, дуе гӀиззат, тӀадегӀанлъи гьагъаб нух лъухьулев чиги вихьизавун, гьагъалдасан букӀараванани, жинца мун жакъа гьугъ хӀалтӀудаги лъун жив нахъвуссизе вукӀанила. Жиндир 15 сон бугеб заман букӀанила гьеб. Хадуб гъос абулеб буго, инсуца абунила жиндехун. Жинцайин дуе васият гьабулеб бугин абунила гъос жинда. Дуца гьаб гӀелму, цинги дуца жиндие къутӀи кьейин, على أن لا تجعل تعلمك للدين, дуца гьаб динияб лъай кквечӀого букӀизе تجارة مالية, дуца даран-базар гьабилъун, дуца дуниял жинда нахъасан тӀалаб гьабулеб. ХӀакъикъаталда нижеда кколаан, ниж гъосул дарсазе хьвадулев маха, мажгиталда гъосул дарсал рахъулел чи рукӀана, кассетаби ричулел чиги рукӀана. Нижеда кколаан гъосиеги гъолдасан харж батилин, цо бутӀа батилин абун. Цо къуялъ гъосухъе бачӀана, гъосухъе бачӀун бугоан кагъат, дуца гъол кассетаби учузго ричейин, ччейин абуларев гӀадамазейин абун. Гъос абуна, гьаниб балагьейила, дир вацал, мажгит цӀурал чиги, нужеда кколеб батилила жиндие гьелда нахъасан жо бугебин абун, жиндие гьелда нахъасан гъурущ гьечӀила абун гьесха. Нужее къварагӀун батанани учузлъизе, нуцаги рахъейила, тӀиритӀизарейила, конкуренция жо учуз гьабулел. Жакъа нилъер щиб буго, нилъер конкуренция бегьуларо. Конкуренция бокьуларо нилъеца гъоб жо, динияб букӀа, дунявияб букӀа, иш нилъер масалихӀазе хӀалтӀизабураб заманалъ. Нилъеца Аллагьасде иманги лъунани, Раззакъ Аллагь вукӀиги лъанани, 10 тукан дида аскӀоб рагьаниги дир хӀинкъизе бакӀ бугебищ, Аллагь Раззакъ вугеб заманалъ? Ралъда рагӀалдаги вукӀун, лъеда тӀад хӀинкъулев чи нужеда вихьулищ? Вихьуларо. Кидаха хӀинкъулев? ХӀинкъула досда дуниял гурони Аллагь вихьичӀеб заманалъ. Гьеб жакъа нилъ щвараб бакӀ, нецц гьеб щиб бицунеб? Бокьараб хӀалтӀи букӀа, динияб букӀа, дунявияб букӀа, цоцалъ къацанде ккола, гӀадамазул иманияб рахъ загӀиплъараб заманаялъ букӀулеб жо. Гьеб нилъ цӀунизе кколеб жо. Чангиязда ккола нижерги, ЧӀикӀаса ниж магӀарухъе инагӀан гӀемерал дискал ругел заманаялъ, цо-цо дурани гъолги ричулел заманаялъ, диеги гъолда нахъасан гӀемер жо букӀулеб букӀун батилин. Нижеда лъала, гьещинал дискал рукӀун чи миллионазе вахулев вукӀаравлъи, амма дир кисиниб цӀаралъе, реццалъе бицулеб жо гуро, магӀарухъе улев 16 гъурущ букӀана. Амма къуккараб къуялъ Аллагьас гьеб кьечӀоги течӀо. Къуккараб къуялъ кукрекалда вегун вугеб махалъ, дунъя батанщинаб бакӀалде унтиги бахун, ниж Аллагьас Москвалалде дуре ругӀизе чи тӀамуна. Бусада вегарав дида ккана я метро бихьичӀев, я Москва бихьичӀев, дун дуе кин инев абун. Анкьго къуялдасан Аллагьас ниж Тверский, цинги больницаялъул, областной больницаялъул люкс номерал жанир лъуна. ГӀадан чи жанив гьечӀев цохӀо нижго гурун. Доб бакӀалъул гӀадамал анкьго, микьго, ичӀго чи цо палатаялъул ругел заманаялъ Аллагьас хьихьизе хьихьана. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо. Жакъа неца гьабулеб жо кӀудебин бицулеб жо гуро бугеб. Дагьаб бугониги гьаб ккола ахирзаман. Амма исламалъе къварагӀун буго жакъасеб къуялъ хӀалтӀи гьаби. Исламалъе къварагӀун гьечӀо жакъа шоу, исламалъе къварагӀун гьечӀо жакъа дагӀба-къец, исламалъе къварагӀун гьечӀо жакъа рихьде гьарулел жал, исламалъе къварагӀун гьечӀо цоги-цоги хасал мурадазе гӀоло инсан хӀалтӀи. Исламалъе къварагӀун буго хӀакъикъаталда ракӀги унтун салафу-салихӀуназ гӀадинан жиндир иш нухда бачулев чи. Абизе бегьила, цинги эб бачуларугойищ бугеб. Абизе бегьила, дуда бихьуларугойищ бугеб интернет кьабун цӀун. Дида гьеб жо лъаларо. Дида лъала цо жо Къуръаналъул аят: «Ин тансуруллагьа янсуркумуллагь». Нужеца Аллагьасул диналъе квер бакъанани, Аллагьас нужееги квер бакъила. Нижее къварагӀун буго квербакъи бихьизе, квербакъи гьечӀебгӀан заманалъ гьанисан унтаба зурулел ругунани, дурасан инфляцияба зурулел ругунани, гьанисан гӀагарлъиялда гьоркьоб гьуинлъи тӀагӀулеб бугунани, дубехун рос-лъадиялда гьоркьоб дагӀба-къец цӀикӀкӀулеб бугунани, гъубехун умумузул лъималаздехунги лъималазул умумуздехунги адабият тӀагӀулеб бугунани, кинаб прогрессалде дица мугъ чӀвалеб? Сунде дун инев? Гурищха? Гьеб жакъасеб къуялъ нилъеда лъазеги бичӀчӀизеги къварагӀаралдасан. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги гьеб бичӀчӀизе. Гьеб бу жакъа кӀвар бугеб масъала, жакъа нилъеца тӀаде кӀвар кьезе кколеб. Велъ хъвалелдасан ккола Шурнубияс: «Лианна тӀамгӀа», къасдал хьулаллъи, «тасдикъу заннил казиб», гьересияб заннуялдехун, шакдариялдехун, магӀарул мацӀ мискинаб букӀиялъ шакдари абизе кколеб бу, цинги гӀарабазул жиб-жибалъул рагӀи букӀигун цадахъ гьелде тӀамгӀ къасдлъи бугила. Ва тӀамгӀу фигьим тӀамгӀу фи гъейри матӀмагӀ. Ай гьезул хьуллъи бугила, цинги хьул гьечӀеб бакӀалдехун хьуллъи. Ва лизалика канат арбабул хӀакъаикъ. ХӀакъаб агьлу букӀана бимагӀзалин гӀангьу, гьелдасан жал ратӀалъараллъун тӀамгӀ къасдаздасан Аллагьасдехун мугъчӀвай гьабулелъ. Фала татагӀаллакъу гьимматугьум, гьезул гьиммат кӀвар хурхулароанила, илла биллагьи, Аллагьасдалъун гурого. Ла хӀавла ва ла къуввата илла биллагь. Гьеб жодое хӀакълъун, чан рукӀулел кӀалалъ абулел чи, амма натижа жодор гьечӀелха. Гьелъ гӀелму цӀали главный жо гуро буго, гӀелму цӀалиялдаса мурад бу натижа. Мисалалъе босани, цо чи медиклъун цӀалулев, цӀалиялса натижа щиб буго? Натижа буго гъо медициналъ малъухъе гъо хьвад, хъалиянги гъос бухӀулеб бугунани, гӀаракъиги гъос гьекъулеб бугунани, медициналъ бихьизабухъе образ жизни, жиндир хьвадиги гъос хӀалтӀизабулев гьечӀунани, веце цогидабги гъо цӀунулев гьечӀунани, гъо медицинаялъул натижа, сущность гъосие гьечӀунани, хӀасил, щиб кьелеб гъосие диплома? Кьей жо бугевиле? ГьечӀелъидалха. Гьеб жакъа къуя дипломал гӀемералу, амма бугеб проблема ккола. ЦерегӀанго санаба цо гӀараба вачӀидал доктор абун гӀаб хӀал букӀана квегӀалъ кваналев. Щиб кьелеб доктор абулеб цӀаруца, сурукъа букӀинарищ гъоб, кванараб квераб, квегӀаб квер батӀа бахъизе лъалареб букӀинарищ? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Бусурбанчи вукӀизе ккола диналъ вежаравлъунги, диналъ велъаравлъунги, Аллагьасдехун жиндир игӀтикъад бугевлъунги, иман бугевлъунги, гьеб мехалъ хадурехун цинги асбабаздехун гъос мугъ чӀвазе бегьунгутӀи гьечӀуще, аварагасги чӀвана, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, рагъул майданалда пуланазухъа манжаникъал русана, цинги ганчӀал речӀчӀулел жал бусурбабиго гурезухъа, мушрикуназухъа ярагъ бусана, эце цогидаб бусана, асбабазе мугъчӀвай гьабуни? Гьабуна. Амма Аллагьасдехун таваккал жиндир букӀигун цадахъ, Аллагьасдехун мугъчӀвай жиндир букӀигун цадахъ, нилъеда малъун асбабал хӀалтӀизаризе бегьун гьечӀеблъи. Гьеб нилъеда лъазе кколеб гьанисан, гьелъ фала татагӀаллакъу гьимматугьум, гьезул гьиммат жодор кӀвар хурхуларо илла биллагьи, ва ла ятаваккалуна илла гӀалаллагь, жодоца Аллагьасдехун гурони таваккалги тӀамулар. Къад таракъат гӀан мулахӀазатил агъяр, гъозул ракӀал тӀеренлъанила, قد ترقت عن ملاحظة الأغيار قلوبهم, гъозул ракӀал тӀереллъанила Аллагь гуреб жоялдехун жодоца мучӀвай гьабиялдаса, халлъиялдасан, فلم يحل فيه طمع, гьезул тӀамгӀ, къасд жодолъ рещтӀичӀо. واتصفوا بصفات الكمال, камиллъиялъул сифаталдалъун жодое сифатги гьабуна, التي من أجلها الزهادة, гьелъул бищун кутакаб бугеб зугьд. Зугьд щиб жо кколеб? Зугьд буго дие гӀарац бусун вачӀулевги, чӀувуго вачӀулесдаги гьоркьоб дида батӀалъи лъангутӀи. Гурищха? Жакъа нилъ гьеб даражаялда гьечӀо. Нилъ руго артистлъи хӀалел ругеллъун хӀалел. Жакъа къуялъ хал гьабе гьаб дуниялалда, жиндие жо кьулесдаги, щибго кьечӀого вачӀарасдаги гьоркьоб батӀалъи цинги гьечӀев чи чан ватилев. Гьеб буго къанагӀатаб жо. Гьеб бакӀалде щвезе ккани гӀадамал рукӀине ккола камилал гӀадамал. Жодода дуниялалъе къимат кьезе лъалел, ахираталъе къимат кьезе лъалел. Гьелъ абураб ккола ХӀумайд Афандияс, къуддиса сирругьу, жиндиейила чӀухӀараб ретӀел ретӀун, къачӀа кӀатӀан рачӀулел гӀадамасаги басрияб ретӀел ретӀун, ракӀал къачӀан рачӀулел гӀадамал рукьулин абун. Аварагас абухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, чанги чи вукӀила нужеца сасихъ гьавулев, муцӀихъа нахъ чӀвалев, цинги ха, язихъав, мискинав, гурищха, рас кӀургӀарав, цинги ха, нуеца тӀаса балагьун сасихъ гьавулев, амма цере кверал ккунани жиндир дугӀаялъ Аллагьас букьараб гьабулев, мугӀрул щуба меседил гьарулев, гурищха, чанги чи вугинав. Гьелъ гьеб бихьизе кканани, инсанасул бихьи букӀизе ккола. Амма нилъер бихьи жакъа батӀаяб батула нилъедахъ. Цо хирияб машинада рекӀарасда сверухъ нилъер сентӀе батӀаяб батула. Цо хирияб цо щиб букӀани дунявияб иш бугесда сверухъ нилъер батӀаяб батула. ЦерегӀанго санаба цо гьалмагъасда нецц абидал, я, дир диналъул вац, дур капиталги дагьлъун буго. Дуца двухдверный Ниваги бусун 15, 17 соналъ цебего. Дуца хутӀараб гӀарац обороталъе ще биччалареб абидал, гъос абуна, гъоб жиб бусидал жиндихъе кверала чи гӀемер рачӀулел. Гурищха? Жиб бусидал кверала чи гӀемер рачӀулел. Гьаб заман буго гӀадамал загьиралъухъ гурони хӀакъикъаталде балагьулареб заман. Гьеб цуя-цуяз махсараде кколев. Цо чи анани цо фуланасухъе басрияб ретӀелги ретӀун, цо 100 000 гъурущ кьен, хӀажалъун иман бугев вукӀигун цадахъ гъосухъе гъоркьелар. Амма цо хирияб машиналдаги рекӀун анани, цо миллион кьвейин абунани, гъосие цо кӀиго вагьм, авгьамалги рицанани дарсида бицухъе, нилъее хелда нахъасан гӀемер жоги щвезе бугеб, кӀиясго цинги ха кутакаб карьераги гӀуцӀизе бу, я мун, я дун директор, цуяв замги вукӀизе вуго абун, цо миллион абураб бакӀалда 2 миллионги кьезе бечӀиле? Я. Буг. Гьеб дидасаги цӀикӀкӀун нужеда хасёрталда ругел чагӀазда гӀемер лъала, ще, нуж лъидал гъура гӀарцуда гьоркьор ругел чи ругелха. Дун вуго магӀарухъа вачӀарав, нужеда данде ккун бедалага абизе бегьила. Гурищха? Гьев вуго дунха. Цинги жеги Зелёный базар киб бугебила лъачӀев анкьусун гьаниб баниги. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, нилъеда битӀун бичӀчӀизе. Жакъа къуялъ бугеб проблема ккола битӀун бичӀчӀунгутӀи. Гьелъ нилъеца шурнубиясул рагӀабазул ахир цӀалулеб бу. Гьелъ хъвалелдасан ккола шурнубияс. Цинги, فأحياهم, Аллагьас гьелила, чӀаго гьарунила гьел камилал гӀадамал. فأحياهم. فأحياهم الله حياة طيبة, берцинаб чӀаголъиялъила, بالقناعة, разилъиялдалъун, кьураб жоялдалъун. Гьелъ Аллагьас кьураб жоялда гӀей гьабун чӀечӀев чи кидаго недовольный вукӀул, недовольный вукӀул. ولم يكشف أحد منه لمخلوق قناعه. Цонигияз гьезила махлукъаталъе жодор ничалъул пардавги бахъичӀо. تخلصا من رق الأغيار, Аллагь гуреб жоялъе лагълъи гьабиялдасан жал хвасарлъун. وتطلبا, тӀалабги гьабун, لأن يكون من الأحرار, узденаздасан жал рукӀине. كما قال المصنف, абухъе Ибну ГӀатӀаиллагьица, ТӀасияб дарсида нилъеца нужее цӀализе бугеб: أنت حر, мун узденав вуго, مما أنت عنه آيس, дур хьул къутӀанщинаб жоялдаса. Мун узденав вуго. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, цинги дуниялалъул агьвал-лаззатаздаги вукӀун чи узденав лъугьуларелъ. وعبد лагъги вуго, لما أنت له طامع, дуца жиндехун къас хьулаллъулеб жоялъе мун лагълъунги вуго. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо, гьаб хӀикам нилъеца нужее тӀасияб дарсида цӀализе толеб буго. والحمد لله رب العالمين.